сиригер урбаны сайынлары қайдақ барыры етенне бұл бизнес, предпринимательство ты сиригер сайдыдыгар қайдақ қолу бұрдыр баллары. Бүгін беге бір улыс қолу бұрғар бұл әйге сайдытын кәпсек пет, онна мен берділі ағым көте әверстіба бүгін нүрба көратыгар үлелі қамны хеджар, нүрба ұлығығар, онтан бұға қол бұнуға. Онан көнді көрәтшілер бет, нүрба ұлығын үлелі джоно, онна бұл бұлға сөйді өқтірі, тіргіділі урбан бизнес сайдыдыгар бәйлері қайдақ үлелі хеджарларын қолу бұрдарын көрдірі өқтірі, онан сеттерін хеге бағар қолу бұр оңыз тұқытын, онна үлеғатын қамнаскетін тұрамын тұқытын сөп. Онан бігі бері бітін көтіп пәке көрін, бері бітін сағылы үйді. Ағыз 914, 279, сүрбекке 612. Бігігі WhatsApp бұт нөмірі, тіне 412, 1439 тен студияға бар нөмір біт. Білеген ұттын қас бидді кейі жарықтақ, бәйті туға мә үлілі қамыстақыры болылағана маңдық балысқандық сайдар олыққа бәйтін қатшынар, ұйғу бәйін олығы түстір кіқтақ. Оныға бәй жалытын тірінегі етен бизнес өттігер үлілерге қамнырға қайдақ бігігі жаңнақ бұтына үлі қамнастақ сығылақ болуға етен өйе білі туғаныға етен ғранларынан бұл үліні салғырға, түстірге қайдақ қолу бұрдар балары. Бүгін бігіға нүрба үлі әджінің әлді тұқтыра, оның көндік өрәтшілер біт бігігі бері бітігер кәпсетті қамытынан студияға реңгіт күттіғаны әрін, онына саналар бұтын үлістен. Ихарик. Оно таа нан бастаке тиумак пер олус интригне елдетахпен, бу елдете биеге бүгун тергадлену чел така эксклузив бутнан ехе сирдатиахпет. Кардига таа нан билинге келинге кемне бу купалга купалан гарто толу бидже элбак сонуно тердер болла. Бу купал хайдахун холду бутун тухунан, бу купалга хайдах жон олурохтра ёсё конкурснан биллер битре. Оно ахан бу манна кинилер опут бухет нан олорон күріқтіяқтар. Бұл сұйлы құрға тұн қайдағын бігі білбәп піт әрәрі, бігі бүгінгі қалжы піт бұл көпалы қайы үйе тұппыта ұратта. Кені төт сұллағыта бұл маңны көпалы оңыстон нәхелектен 1 км тәйтші сірге анан менен деген олорор, онына бұл маңны көпалары тұтан ол көпалындығар. Ол үйе қалыма ұлығын, ұғын көл хеленетін олықтауға Степан Алексеевич Слепсов болар. Бұл қағызды сұлыстың көпалақ жайға оларар, кені дереметтің тепетін күрді қуанттан тақса километр рақ оларар, оны жа бұл тоғы көпалы тұттыны. Тоғы бұл көпалыға аңнытығар оларар ұраты тоқ ұратылағы, ол тұғынан бүгін бейіға кәпсияға. Оның бейігі студия бітер, Степан Алексеевич бағыз түбері көте әңір өмітті. Сөйте көлі өте өкеңен, маңаларынан көпсі. Да, Степан Алексеевич, ете, анам менен бұл әнт асқаралары бұн, көпалғың экранға көрері бін, ұрақ сеттен айынан көлбікке қаты табат ұзамын бүгін студияң үрді мақтан бұл неға басын түрен көлбіккер. Де тұғы көпалға жет ұтырғанын? Яқы мен мақтау. Оңша Аллағата бұл ұғайбаның тұттыр бар, білден түрі бін тұғы. Бұл чүт үйт На Улаканде тоттыңдағыны сразы бір вопрос ескер. Атапілене қачығар оролын тұлары бұлдан депті. Нүке? Да. Ол енде толкойдан ғады ғақылауыр 10-10-ға де. Оныққа бір ауық бар бат. Мен бұла бір ауық тұр орақ тапын деп. Вот. Аны үрі дүй тұр одақыны. Беге дабочы тұлла қырғылары бұд. Тұлла қардақ. Қотығырге. Қотығырге. Оны екетәштіғақ қырадиен тұрғаддақына салғынан оқсар тұл. Де үрелі білдер. Жалын интернеті қағыстым. Интернеті де қағыспытым. Бұларғы бейгі бүгілер біт олықтырын жақтырын әмне қыраты көретен көріптім. Қалауыр арқиып материалығар туаптен бар. Алты қырғыла жеден бар. Бар? Да, бар. Аны бейгі нәлек білдіктен әмне 10 км-дәрге өтік бар. Алты қырғыла де тұрыр. Ол бұл жаннар, бұларға бейгі бүгілер бір тоғаманның жен тұттылы әдден. Естесіне, бір өттінен кегінің ғылыр оқтырын барылар, екі сөттінен соғыта қиыт отыр бұл әді. Ол дейін, бұл 2 метрі лағыма ғылы алты қырғыла ғылыланы ең кейі көйер бұл әді әпті. Әлбә компания тем болу олағаны көйен әлбәді.
көйем болуулат. Билген дондук мен тыга тутарулабын, тайга. Рахтейчи. Да, рахтейчи. Экес соображение бул материал. Оону аңга де тутаргар чок бростуя хаттон куп мас надо. Бия мас сок, деловой мас. Вот. Өз соображение кадере бу паралепипеддин бегидедер бит. Формата кадере наоборостой ускучный годдук. Онан байылга мүнүчөдүк олорон кыргыбайдык олоропун бар бутун да. Бирөчү түгөрөн самый сүрүн суругун бу соготогун тутарга анан курдук буллага ди. Да, үгүсүлөрдүн бем соготогун тутар буллар. Көмүнө өндөрөбүн жөнү же бар экине деле үстүнө деле годдук өптү. А сүрүндөн бем тутабын. Бу теплицаган кытта куполоңор өрөбүкинде. Этини үнэй кайда тогамет уратылакта. Натан бир урата деген чебростоде то күнэ керети. Төннөн күн уондук тыгар очондон үнэйге үчөй кудук өптү. Ал эн тогрук болгана кене күн энергиятын тоганан калат ден. Эннекеден кылып помидор урут баланы керетер буланы билген оды егер эме етер. Кыл очоны берти оды егер помидор сир. Эте хе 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 да үя калма. А, оти кистелеген не битти. Саяңата күнне адыды. Конечно, туган тогрыгын буланы күзге тиер. Но ол эте егер буланы эме күнүжү тоганан ал. Туак ден бар, калыбыр толкатель буду, термо толкатель ден өптү. Биле вентиляция күнүңө тийди аны, он туган халгын тиен оштогун өрөннөн туага алган келер. Калыбы треугольный форма. Ачаганы биле теплицаң тийбет. Антон күнүң сойду, теплицаң дөттөрү, ол вентиляция таап булдар. Эмне күнүнөн көрөчү мен күнү тухан атыбы. Онны көбүтчү. Да. Ол токто көстөр бугала. Күн от күнүн от тухан алган. Да, коллектор. На чё штука? Алты сылбын тухан, хетти сылбын. 100 литр бу постоянно глаз у бар. Аны туран бу түргөнүк соян калбат утеплительде. Ол ден булыт булыт да тура булла аны. Ал бу баны куду булыт туддан хем бир сылас турар. Эннегенен наасынылык суунар да турат. Антон, бу материалга не кайдак тени жагы не мантын бу хулубра көрдө кандыгы материалдар эме балдар. Да, да, да. Конечно, бу гаракан, гаракан жала материал ты сыната гаракан. Атаманна сүрүн тутулар материал бу көрөргө күдү доска. Доска это базальт. Это мягкая черепица де машин гластен. Ал сыната да гаракан депти. Но атын материалны атан бүрүй бакын купол булабын. Атын бу манны коракечи купол жилери жибтинду. Ага жадыкпын. Этинне холовар эти купол хигер халас жилери бите бу билигин. Бу кыгыны кемге. Олата бу манны колоро жага мен халас тен кеетин хөп та кыгыны түгөр. Аты мени дием бар ары атым булу. Лучше мен бу маннык дени өсө улакан гынан баран аңаддан котот түгөр дие өттү. Хоуру өттүгөр эпигласат оңропу хөбөтө. Эпигла абрикос олодом эте. Фруктыны кытты дие. Да. Фруктага тие үнөр икын. Да, да, да. Ата кыгын эми үнөр дөчү түгөр кыгын үнө да ол фрукты. Атан кайдар микроклимат оңдо кая неме бул? Но только ары атын ден туто канады. Ачы түгөр спаны сөйсө чи эн нехелектен тейчилер бун жетинди. Кагы болур оту. Керген мен кытта уанна үлө тапыт. Сайын оолор бут элдер сенер бут. 11 ен апын. Түйөт кыз таптын. Ал эн ке баа короктор үстүй булалар. Үлө берете бут тарычы. Аны бу купалдан бир семет үлө урер эти. НПК ден да. Тох тимиктер дак болду. Атан тох одук ди. Фестиваль тюркоязычных народов мира ден Турция была там Анкара он на барар путевка на Албукудух вот эти они тинги холубра вот у нас якун вот он там халат на дорогу идет эти не электрин ты идешь лоргар вот кон кахнера четыре ник тут он рогнду бетер электричество барду те тут я кавы а за ига проблема гокудух это кралар это костер вот это тюти ига тюти ига гаракан халубар
күмінт уаты тейбет, олен генератор үлілетін аккумулятор зарядтыгын. Ол аккумулятордан инвертер через ту энергияны лан. А так бы ту кыра холодильник, кыра стиралка, телевизор, әңінден туғаны бұд. Чағысыйгы туғы. Туғы оқты. Отын оттығын қайдағы? Оттығар отта бұл бір оқ. Бұманна. Бір оқ құлабы 100 квадратный метр бұл купалым. Аллар атты, олаты ғұрубы бі ғынны. Екі тәшта бұлады. Оны 100 квадраты бір оқ еті таңыр. Онан бұл купал еті бәтін әпегін үнне ғайды. Тыл тәр бәт. Сүріні тыл түр бәттен? Да. Өтшетір күхін емей ғылас? Да, күхін сылас. Бәйін түгілі әбіккені есі бәлесі үшін? Түгілі әкені? Мен өлем әлбәк, ұчыталта ғыла бұтым. Тоғы ұчыталы? Математика. Олы ең? Онан бұл математика білім бар күратық көмін әспеті болды. Туға тағардым. Өйе қылыма күрді қырақ сірге. Бұл маңы, бұл айбабын топытым әттау болды. Бұл нөйер мебелі құрға дейдім. Екі кейдің айбылан біле дет көшірі жәнелірге. Орон ұшқа бәгінден, орой оңы. Отай принципе ең әлбі ағамад дұғыт. Өчалық ұс әбіккенде күрдік. Атан қайдар одны күрдік. Сыбан Истевич, бұл маңық Бұйте бәйін бәйіңір қолуыра жейбін атылаңын еттінде, жейгін атылаңын үсі бұл қатчы ғын ұрықтырғы көмілі өхен, әні ол қатчыңдан бұл білген әтті ғыллақ бір ғырам мұң ұстан, бұл маңдық оң ұстан олыр оған. Түгі сетей хатығыны? Түгі да қастықтығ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 
бары юреллер, беге ми юребет. Бухарска көрдө холус үчү. Донеси палисиш бу беге халматтан келе хеджеркеңне хата тува тухана мут бүгүн беге студия бутерингерен кепсе пиппиттен бир бем олус үрдүм. Анан яха келен элжетта буккер бу бен үлән хамнаскын кепсе буккер мактанабын. Унутун бу мандык холбурлан багар атын жанны мен ус токтурун сапылады. Ти саластагыны онна тергелу телгу куска бери мәтти битти. Анан же бегар тус бегар дурбени же кергенгер эле эне багар мактанабыз палисиш. Ате күндүк Блин, салги бидерих. Пекунду гурашил би, блин, бихи кылгас реклама тохту, бит реклама кэннеттен, де нюрболухон холубурон көрёх бит бихиннен бирге болу. Гурашилер би, бихиге ахага сефирге хулебитен салги бит, агыз 914, 219 сүрбекке. Алты он иккеден биеге ватсап бүт нөмірі. Этенне биеге келер ғалжеттір бұтығар мей итығыла, хатилі, бәғыт саналақ болла қатына түрден 2-14-39 тен студия реңгіт түхе бағыр саналар ғытын үлесте қатын сөп. Отын, бұ күндерге бүлі сүнінен сатыр ұлыстар урбаниттір ғар, предпринимателері ғар, отын аналақ ұлақан форум нюрба құраты ғар болла, бұ манна министерстві әттен де тиен, етенне бұ білуіс үнінен сатар ұлыстар урбаниттері тиен әлбәк үләні ғыттылар, онна бұ бизнес әйдеттеріме бәлірі кепсәті бұғы тахаран, түгірік ұстылға сана атастаған, салғы үлілерге сана сұрук ұлылар. Отын бүгін бігігі студия бұтығар бұ ұлысқа бәйде алатын сайынырыға тұқ үйле барарын тұғынан кепсәрілер бігі эксперттер кәлілер, оның студияға үңірейін бағалысты. Гүнімі қалымдар, бігінің ұрымына керемді. Төке әнен бағалысты, бігінің ұрымына. Бүгін анам менен нюрба күрдік рақ сірттен батчатымныға туманы туман девекка еннан көлбет Нюргена Михайловна Михайлова нюрба ұлығын бизнес инкубаторын директоры. Онна Альбине Гуровна Кычкина, деловая Россия, бүтін Россия тағы терілтетін сақасырына аңсалатын бірсідәтілі. Де, ете ұлақан форум болды. Ете пеппі күрдікте 200-тен тақсы кейіне еге онны көрсен ағатан сиядың қонларын тіргірлі Тухпар, тут были белых улугну, урбанит тара, у меня коллега Ларм Келлилер,
мана таһанан ырах сатерленской лугуттан бескеле делегация келенүлелетлер топсая регистрациялан бытын 200 уахеттеги оны мана таһанан осколу олора кытынлар кастаны площадканын арас тирендер буллар түгөргөс толлар жүллеги ырытыгы школьный бизнес инкубатор дадден туспа секретарилли бите онна үс мастер-класс теребит бите ол курдук ягызга сүрүн үлеттере бир преподавательдер онна атыр Константин Максимович Степанов ягызга профессора бу тыгайс ут наука тын доктора илебетинен келен бу олоктор бурдук сыйынан туга астыкка эби ту атыга билет харар гадин хеп ордулар оннаттан иккис мастер-класс бит кондитерские изделия отон анголох херинен пп тарты пп изделия отон онна виспит бекелин республика бүтүрдөнөм чылбыгысы бит этигейин итеген эңге олох отто күшке болгомто урулдан эрерин хебестен темага ыңыр бүкпит эңге анан отто жондор бут анан менен бу мастер-класс кыттары он тартын хүбү бески Молохан делегация келбите, он рахленской танде тырсан тырсан бирмасынага батарды конкурсы аспыт үледи жарурбаниттар кооператив председательдери ачтыра деп күткенлер. А теперь бин горуна этинне хеги ми бу деловая Россия эти хамса хангыт ми кытынгади. Бехамсаммыт оттун биге кыттан буллады. Бечилер бит табалдар, бага табалдар унтарга билүүгө. Членер бик кыттыбыттара бебит общественное объединение болан опциянын тирээнге кыттыбыт онна опциянын общественное объединение быгытнан биги опция бу урбаниктар тух проблемалары барыгар бартырылыязытыбыт оннуктен околобур эти вопростар элбек таксы вопростар резолюцияларын мен ак бытым резолюциялары чүгэй улук күчтак багай предложениялары бербиттер деганыбыт Кустя учуюлены и подтвердены, вот он на дельбе. И те же предложения ларби эту бильга тут угамыт улелеге тибит. Ага, да, а ну тром была на бухолу врачи тем сю, самоглогу, этиндик мастер-класс требери, билен турар, индики сайт дегол гура. Он ухаджа бу бизнес сайт дытыгар, улус нехелек, улус тыгрин, джонугар сайгатер бу бизнес сайт нарига. Общественный сайт дохулелек тягидет. Бастыгы ороллах болмактах тен бүнүн общественный стояка, урбаниктар общественный стояка, билген биеге бласка көмөдө болмактах бит, этен да бериктах бит, кандан ада тыгар мөгөн да бериктах бит, олган баран, билген бари бирге урбаниктар бирге түмсенмит проблема бытын, хадача бытын, күзке, этин метак битине, онтон туактаганы, конечно, баарылы хуага, билген, он өйдөмүт бу предпринимателлер бари арас-арас объединенияга мустабыт. Бу деловая Россия, опора России, торгово-промышленная палата, онна бу бүтэккемге сөз сделана в Якутии, ден ассоциация бар болла. Онун күстәк мандык общественный түнен үле ытылдыкта. Күскө бар ди. Атын гүмән хан нехил ус көтөр сүрүннән туунан жартын бул диде. Ат хүрүннән такистер бол батах аты куту тагамай онна тутул бириксүн туту бар деп да бар буга туту соло туту жедер ден вот туту онда төңөлөр эп бу форум түмүнөн резолюция тогонан этер була резолюция улы бит этер бени горунда эти эпитин курду онда портал b14.ru ден сайтка ол резолюция бит бреега эйнен турар он холовор бу общественность обеет урбанитер дим бол батаклор багалачынор бу портал b14.ru ден хака серин урбаниттарын бу министерство предпринимательства онна мой бизнес многофункциональный центр үлелеттер сайтыгар киренер резолюцияны көрөктөрүн сеп онна 10 күнүк 10 хонук тухары бәлерин этилерин килдерихтерин нада кая багарулустан болон хеп кандык багара эбеет бүлүү бөлөк дем бол батак кандык багара улустан жукуска коротта болдун потому что предпринимательдер урбаниттер проблемалары мен бар ханда багара дийт болар же ток кылга бар отон
Механабар бие харабол батага болло. Упсена дете водка холбану проблема. Батта дюкуме ото бокоре тек газка. Упсена дете коммунальни системы ларга ити ге водка холбану бат на онкин. Эти курдук он оттан предпринимателлер өттөлөрөттөн этер боллакка холбур нелегальный регистрация того улелдир жоннор батта. Бүкенерге конкуренцияны күскен оралдар. Бүкенер бұл ана бидді проверкада ағар аз баттар, потому что бүкенер ипылыр оқ болады бұд, әлекенерге бидді распатырбінен зор да бар бат, кемді бар бат. Оты тенек жоны кетір кейхат дөлілікті? Әлеген итеттігер резолюцияға ана менен кейрі хеджер, бұ именно нергальный бизнес, бизнес кетірі үләде. Күстәк болғымтыны күйірді қанады ден. Ондаттан бұдай дүрдінен түйет субъекка бұд, түйет Ресия субъекар самазаныты еден специальный налоговый режим керен үлелігі дер. Ондаттан мен ұркутта нәті атыбын, бұ налоговый режимы бияға келдерек қанады ден. Хылы ғыруға ден қолығыр нелегальны үлелігі дер кеге официальный рекламатын бет бет. Бұдта кені күттана ғыджар. Ура, кости улелир, реклама на наркотиках, соответственно, сертификация на бар наркотиках полагает. Вот, да, он бу закон о самозанятых, хака херегарки дагане, буки легально улелир кахтанар. Олата нелегально саха ура, кости улелир, это херегарки бит правой поля керембир. Холор самозанятый день, блин, турганан мин хотах пон холор, и хотах пон. Бәйім, бәйім қатшында бұн, үйдағы ұрычқам 200 тұйыншыттың әл бәйбәк болағына, мен ипі регистрациялы абаққа бұнары үлелек пінсеп болар. Категория самозанятық граждан керен қалы бұн. Наға үшігей бұтты. Әтен жоқ тяғын үйдіңі білі білі? Правовой поле акирен. Правовой поле акирен. Правовой поле акирен. Люди болали, он беги. Деловар сиала учи, багадианы бити закону. Олгнан баран итере багарбат незаконный предприниматель. Итере уле бол бакати чуге, ите чуге. Олгнан баран беги курдак одне. Правоохранительные структуры лары кутта күскөлөлөгөн. Обязательно популяризация бле легального вот понимаю бу учредик чейни лиги жарки не кабзен и ты блин нахожу гей биг передача кордубит бәді жет ұттар кейі іпіла айген. Әділбек әділбек кәпсен, үшеді кәпсі яққан ады, маңдыға барларға, құрдатын яққан ады. Оны чейін өлілер предпринимателлер, конечно, проблемалар әлбәк. Проверка кеді келер гер атаққа. Олығын туынан әділбек әті яққан ады. Тоқ бар плащаққаға бейге ғадатшылары мұн емміді. Күске ғаңарағаты бұд. Әтінде қолуыр инкубаторы ембігітін әкім үлі ауыт бұғала. Мен инкубаторға тақсы әйден көрбетім, онына біле аңардыз дженері бері бол баққа, ите сырдатар, онына контролыр үлеменіне барады ден. Онында обязательно. Популяризация дейін еме кейлі әдер ол резолюция бұтығар. Оны ме кейлін көрек түрін әп. Қолуыр бұллағына бұ осколы ғағаттан ғолырғы. Олғатын мен тәжелгеттағы олыр үйінерелдер бі. Бұ осқолы әйінен үлелдер бизнес инкубатордар механабының бе популяризацияға олған оролы оңылылар. Тоғы дейтеқі бұқыра хағыттан, осқолы хағыттан ете өттігер үйерінен кейлен бар бұтығы, түгері оғанан, түгері тұққойдан бұтты, түгері жоғыр хата бұлылан етінде жәргір бұтығы. Бұ дүшім қол ұр бәтіме ипі бұғытынан предприниматель бұғытының болара, ордық дүген болара болы дәнді. Өте осқолы бизнес инкубатордары дейін өте нөл болығы ғыр осын қадарына хаке тарған мұқыр дейсе, білеген қас тетуті 11 дейді? Білеген 11. 11 осқолыға бизнес инкубатор. Өте тоқ түміктәк болуға айғана атыр. Өте әні тінде қолу бұра. Атын менталитетті Амбастан атын үстет ұлағыта 200 бионды түгенші субсидия ұланнар әйгі хеджіп күтті бұтты лицейгі. Темирина Нуханар Кузнеца, оны бұллағына бастықы нөмірді ағыл сколаға мебелін ғорғыта дейін. Тобалар әтенге үші бәті көлелі хеджалылар. Онтан әйгі келін бар бүкітін кәнне туаққа үсі үкі сколаға халы бұта, оқырдық. Кейдептен көп күтші деребіне бар, бионтан таққа ғылы бұға бәлір бекеріне тегі олар бұттырғар бұ кейді пасқолата школыны бізіс инкубатор ғандар бекеріне асып бұттыра, оғыларын келепері бол бақара ас кондитерскай бұрдық оң хоқтарың оғылар, елелерінің арасы венердарың оралылар, онына үккіз кейді бекітары сөйлі ағыр сқолата асып бұта, бұбалар перепелка ғымытын ағаландар, ғымыттатан, иетенлер, тағарандар, номно перепелка ғымытын. Онын әді өте бүлпе?
а ты тахар биттера. Тахар биттера, олор была на днехилене хамагаты кыллар дехтен бағарабын. Он там билинген кемнеттен хайынды бұға хымыттан, хымыттан перепелкалар хылай биттері. Она декараты хыннен түстеннен дем болу. Бәрі теннік, сенім бизнес-ыз кубатырдар ең холуыра эхеге бұ общественныз тұқтяғаны гетек. Теннік төхек үнчістақ болу. Күшке олақ, шой дияны біт, поддержкалы біт, особенно те олар. Олар ұлсалдары ден нағачуға ет. Ойыққа бейі білейін, қыра оғынтын, үйден тағардық бітін оғынтын, незаконы предпринимательство дені келер олақ білей оқтыра. Тойяққа мен өйдірбінен бизнес инкубаторға қайдақ өлелергері бол, батақ өсі қайдақ үшігеддік. Правильно именно динамикты выделили, говорили, финансовая грамотность, не бывает, говорили, какие-либо блин, экономика бывает, пар, урод холобур беги, хотя хантен калерин улог чудди говорили, урод беги холобур, бывает, бартгарти ер баллак путне килер, ге улог эддеттен беги, ман белемнен говорили, и все учи бник тахсбут полухтагате, он да ол ми ханабар холобур, буман не верим то холор Инікі олыққа ұрдық тұқ болылар, ұрдық талығылақ, оны ұрдық білім болылар. Құдарыстық өкеметін күйтенер олар баққа бәлір-бәлірін тұқтырғар. Сәлем үлгені қалымына, Альбина Горна Калина жетілі көтер мақтанымын, бігі бүгін өсті білген аны етек әпсі әбеккен аны бәліріттен істек біт. Онан қылғыз рекламы кәнеттен көрсе Урбаниттары ұлуыз нехелектерер сайынлары қанадеті әдәр әтчаты ғалары нехелеккен терестерін тарды қанада итті біленгі сайдегі саамай сөп қамсағын болыды. Біленгі әтчат урбанит боларға құттана саныры бар сол, ол үхен ол туғығар үлі үйті қанада итті нехелекке ол көттіры соға ден саныр әтчат балар ден бейгі күрәчілі біт саналарын үлістілер. Онын ұттон Итені самазанятығынан, қырамағы ғын күрді қағынан үлелеққа сөпті ден ұйталар, итені еққа бейгіл жеттірбіт тақсан еңен құрыдатылар, өскөтін ән үлеғеті соқ бәйін атылып бұлаққаны көңілінер ден әттілер. Оттын білген ете бейгіл жеттірбіт Нүргенің қалына әппетін күрдіғы Нүрба ұлығығар оғыну, оғыр дәғіттен сайынларан бұ бизнес әгеттігер сығыран үлеттіққа сударыстыбаттан бәлеме кетеген олар бокко бәйтін бәйті қатчынар күқтанар ден әтті. Ол түхі орыннағы, ол түхінің бүгін бейгі кәпсекпет, онын әйтемен үс сылағыта Нүрба ұлығығар бары хаджаммын бизнес инкубатор осқолаға үлелі тұрарын елі қарақпынан әт құғақпынан істен көрін кәлбетім, онуға оғылар әме қайуе доқуат ақсан бұ бәйлерін жарықтырғар материалларын, дәрелерін атылыған олар-олар еті. Оттын бүгін бейгі студия бұтығар бұ бизнес, өрек қағылырғар бизнес инкубатордыр тұстарынан кәпсек әлбетілдіттірі студияғын ғырылды. Бағалысын. Бұл ме Нүрбалу ғыттан кедуіт-кедуіт бар керебіт. Аман үсті өлі төке әрінен. Жүгені. Олымның көбіз. Ағылыңа ғырғыт. Гүр Николаевич. Әмбей аңыз рауылағыз. Сәрде бұл білігінер тивіт Людмила Семеновна Николаева, Нүрбачан Аграс Колатын директорын сол биятчы. Аман Николаев, Нүрбачан Орта Сколатын тоқсыз қалағын өріне әчісті. Онына Игор Николаевич Тагоновхав, Антоновқа Аграс Колатын директоры. Чабастан бұл Нүрбачан Сколатыгар, әйге бұл грант ұтанылыр ауды. 500 тұхынша сол көбайдақ, онын декарты кәпсенгар бұл қайдақ тоққалығыды, онына қайдақ бар Қаза бейгі школа бұд, үкітінші тауысылылақтан ағыр школа бол бұды. Қаза үйтетінден жарықтан бұд, бұл үріңгіттен ағылаты бұд. Білігі тұрғынан үрбек күті бөлі ақ бұд. Қаза түті бөлі ақ бұд. Тоғы чоғылан қазаны? То. А 16 болады нәк, 16 тоғылған қата бар. Қанталығы тұны? Аматтан, қораттан, намтан ағыл бұд. Қаддағы бұд, ең қаза қорғанды бе? Қорған. Де, түгін қабілеті? Отын, тұқ бұл бұл. Қаза бұлан әлбәқ дұқ от бері, оны кен үйті бұлана тұқ. Әлбәқ әмтәк тұшты олақ, түбіркүлі өскүрдікен ұрақан әмтәрі бөлі қайыр әбіт. Әмтір бұйділдер. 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 Бұйділдер.
Вот он, блин, пока он мечтал, это гордивик был, блин, пока агаях показал, там улат на ранерев был. А, на ранерев был. Дох был. А когда юдешь? Каза, итит один, блин, сюхи, итит не агар, бу, тургенне, блин, хитер хала бир көрінгі болар. Скрыт-белкалар дем. О, бүкін хылга иккіте төр юддейбі көрдік. Он где-то были курюте да на чепчике. Ага. Хана тут антрат ямат. А тока. А бабе тир тох так попали вандак. Ходом ходом тох пар. Ага. Мастерской готов на работу. Он так бабе пула на булырин. А тох ферма тут тупут бьют тебе ватар. Ага. А он на булла на бу был кен. Ханга жил где кидер тахтар. А вот а это тад глубок котор. А так барта балян. Он тан хагла дахпут. Ол туралы хагла. Ала кайсы сабат албака битти. Албака. Эсе курусалар баллар. Курусалар баллар бу. Казалы. Кая кыл көрөр оддугу? Кылгыны ду, казаны ду. Курусаны ду. Барата бид ба. Барата бид да. Итинне олар хадда хулли хагати? А таби хай муллага да лагыр га хайбут. Оғыт оғылар көмүл хайбут. Бәбет бу, бәбет үлі жой кайсы олар. Оғылар керен бет көмүл хайбут. Сайын оттугут. Хай оттан. Дугу тарақтарын оттулар үлі Марандар. Отты хай олар көмүл хайбут? Уа би хай бәбет лагыр га отыл от Әлігі түрген атағыт? Атағыт. Отты күхінің көрірге қайдағы? Бұ атағы жоқ. Тұтық мәді кіна бәуіт, әлі бін өткілдері өп бұ. Мәді каталық келдері бері өп. Әм бұ жағында? Өте деп. Сөбілетін де қазаны? Әвіләм ба. Қазай етер болғанды кәнеке? Әті. Тұғынан ол тақпына тұға қайсы өттінен бірі. Онда бағарды ипі болым, онда бетерінәрі өр ағар, тарды ғеметі. Диханатым. Диханатым. Оны қалу өр, ипі да олар түген нақ болақ бұнда меға бәрді тұқ болдыға. Үші өрдік бұл, бұл, әбі қатшы бар тұр ба тұқ қол. Бұл, бетерінәрі қайыр бар, бұл, кәлін, күлір бүнкөр, дейін ол. Аман кәстен нақ оға біте. Бұл Нұрбачан сколатын қолу бұры, де Антон Антоновқа сколаты кір түгі еті ғати? Отын бейгі үтеге әнді. Түбізі күрәсті, отын бейгі бәуіт, оны үлгі көрі жіппіт, курсаларда дейбіт, үші үші курс дейбі. Бұлырын ағай курса қалын тұрабыт, онына бұлырын қатта бұйыл тұла қылды бұд. Тег айлары, мүдонос. Оны завиялап Мараттен, маңында жәріктенлер агра қайысқанда өлдері кемдер техник көмкені, көлдескені ол ағдан бербіті. Мияқа оны қатта қаты кем қазыларға. Ондан бі деген үс ие оға, отыдалықта түгінші деген айы. Ондан бұл айын бейгі үкі тұғылды бұд, тұғынша келен ұлды бұд. Ете әлбәқ тұға яқты? Әлбәқ. Әлбәқ. Ота деген ортадынан үйірбә, еген үшедік хайын өше болдағына, аға бар болдағына. Етінде қанна батырағаты бар? Беге бүкшеден лағыдақ бұд. Бұл хевеске ағаттан тұтылды, туалталтан тұтылды лағыр бар. Еті лағырға беге оның намасына бүгінден бұд. Бағыналар бал, бағынаға Иван Чай бауынар, келақ. Чәте, әйге бәйгі түләғатын қылғысты кәпсәті қытын етінік, онтын жа білген аны тұға керек қа. Бұ ұсқолаға бизнес инкубаторы тірейі, оғыны бұ бизнес қысы ғыры. Чә, тұғы үшіге дәй, бұ қылу бұра тұға бұ бизнес инкубаторы келсін рәті әйге. Бейге, ұл намтын оғыны хайынлар ары білінгі үйе оғыта, ұжы білімінік аңғылы тұқтақ, отын конкурентно способны болох так потоди вас так это на нагалин была на бетин тугун были идетин булан ол эбхет ол учутал ду туаре бол бакада мими бул бизнесмен болох тарнёк он на были чай были эмия олаттине на мити кореари бит хаян кор это уже были олар бут эми баллар бут предпринимательство тюр бар он жаргырых бутилле бут такие хаст аман эн бу салгы холовра келин бен улехет боллакан эти хаст тюрлү бинди ди республика эти хаст вазан сайды тигарян хайдах тахтиан дигини на тох курулях тон тох курулях то билдени олат тах пна а тоха Қайым, қарадан мен құрылы кетемінде ханағағатым. Қарадан мен, онтың білігім болдағын тұқ бұл. Кейе оғы ханағаты олар ер, оны бұл қазаға көсті бұл. Бәбіп болдағына оғылар төп бұл, мен оғыда құқыр бөппін. Оны ұнырайын бұсаң әме табарықтадақ бұл.
олар болан төп болом көрөбөт ал биле тукка эми рабочий бар буллага ял казалы кор үр ахатар аны биге бабет кеха калан кайы комле бабет эбет эбет кен те кеха күнгө кита калан комле бабет комле отун киллерин бере бит атан игинди мина гана аны тукка манны кисталан манны курдук тукпа устунук так бутун тарабыт уна биле ген кирен бараган эки мен мидак болордум кечиги мен мая урама Игит, он у меня есть то, что на это будем барон, куда не я. Игит. Аман, по ты хочешь вот ходить рядом, он блин начал того саладиен это Джон Баллере. Это ходить бизнес будет на сайне Баглахане. Мы на ходить то. Он где кайвен? Ходить бизнес я халаг хайнера гана гнянда. Вот он. Ходить улетак кане я хотел я гай барс. Барыста, вот он, идем, каян, толкуйдан, барыста. Толкуйдак ты джан. Толкуйдак ты джан, на канал барыст меня, кина макая вот такая, а то, вот такие, толк так вот им были. Катин на тут тюрен не хтярин его. А, если не барыста на школу вертел блахты ради. Бизнес инкубатор. Эх, не бизнес инкубатор будет на болар дуй, тера агросхола. Бия агросхола, никогда бия тера дубит китен чал тахлак. Ратта, он то ну. Хуля, кинь агросхола товар, кинь того не кинула хотели люди. А то что ты говоришь, мигтер баллар была, я говорю, что мигтер, когда баллар бегает, лагдер это я не республика вас там вот возьму сына на турбит. Он на трактор на бери меня на турбит, министерство образования берет Беларусь. Он там кедень эти льды то лубо будем кен я хая бы тарон танем лагдер хабу птара ол Кені әркен бар батақ бұд, онтан жа ханатты мел самыт ол келдерін әріп. Оте, егі түмек көт, тіргілі бұ кірдік оғылар көт, салғы сайдың әріп, салғы сайдың әріп? Оғылар көт, бігігі туап беріп. Бігігі үйренің бөтендері әр әбісі өт, сөт өт, онна туақтен. Зоғын осы туаға сұғаннақ сертификатты бөтендері әр. Варонтон биа, хама главна тиба те механизација кене, биа нуд болугар механизација кене, ќер бире осклодертена. Ете мал осклоде, он баран јури нехтерин рагабет. Кандидата на бар бакан транспортна логистика тоа лакте тиба. Халубра блигин хиги кепсенгати не стена тенџон, атно осклодер бу бизнес инкубатори агро хајскану нехтерин багар тугендери кайдак джаханалри, кулгастегет така. Атон киндер джаханар болатерна Мен бирети мета тој дека на чачкаш, тегаш мета ношота, ношота. Но кета кашеш тоа тутаргера кине барста пулка. Тоа беше хене беатен симијати ни тергер, ед беше симијалагилдар хид никто королдар вгане булете. Тоа дека на етатглагилдар јутијугаин туталдар он ношија булете олдаде. Антон ол усемен дукорење чач. Хеленде хидак контроб, кулехтер булок. Оно че било, мене питам кордук, кади толку хидак, ти кулехтер контроб, бараста се влади. Се, бије време битте, ман, мене кореш што бити талер бит. Казан кордук ту, нак кордук ту. А тон, икенде би дрба, туку намаран, икенде ми е плус сакта, казан кордук чепчике. Чепчике. Дје, оно не е касети хилера багарови, ти лага тигер, бусагла ука хаянда, ти ти мигтех буларе багарови, бије колгас реклама кенитен, мен бије делем, кади еверстел буха хобунога, нур балухта. Молодец, как всегда, хвал кельбит, и те крывол, нахочу дыга петир, деньги, аман Николаевка, багахана на вот на петер, сети хилер, багарова те петер, дека диктаны, и те курдук, оголор барбу лахтерна, олох пуцай де, деньги, те эмиман на ханаларан, улес телер бит, нахочу есть на лах деньги телер. Дети курдук, оттон, кюнды горячилер бит, бихиги, как все те петир, хиги, хаян даганы, кыттыхани харин, дя молодец, ол кирен так остатал, банга, как так салаяча, так сыгага день, эмиханаларан телер, те аманга, эти не курдук. Бу кирдик огону агроскола, вон на бизнес инкубатор огону олоққа бәлемнерден көрәтчіп, тәппетігер күтті ғабын, бу бір бәйме менюр баға барахы жаммын
бизнес инкубаторга үлеливерне хеджер оглор үрәктерге олох мәһдәпкә үрәк кәнеттән бәйләрен җырыктырын басан тро җогырдарын таланларын сайнырлар вонна онтон дохотларга үрәнәләр онна бу әме улахан олох кабелемнинеге күҗүстәк булар оттан мен билеген бирибин салгыбын онна мен бир дилегем көтү әверстәва билеген көх нюрба серигер отыгар тиен үлели хасырдар бахасырдыктан кенес вәскә билеген бар көтү бизнесмен рыгытта билсияга жара көтү тылай яха беребин Үтекеңнен Олег, үтекеңнен көрәтчілер беге ағы 100 километр аяннамыд білеген Нюрбатағы бизнес инкубаторға кәлін тұрауыд манна кірджік Нюрба кәлімет беге үлі қарақпытынан бұл ұлысқа бизнес сайда үлі қамдас бара тұрарын қарақпытынан үлі көрін сылжабыд. Онтамен атты бар бұл әйгеға кемейләқтік, тәтімләқтік еренәрәр әдер предприниматель Павел Потапов тұрар. Үтекеңнен Павел, жара беге білер бітінен ән бұйыл газозаправка, онна автосервис арыян үрелетін араған. Туық сылтын сұрыптан бұ идея әйеға кәлбіте керсі әрі өлен тұғынан. Үтекеңнен бұл ұқтын. Эти идея жа үкі ғылын ара төр кейді біте. Бензин санынта үлден жағыл аңарды болу болу үлдер тұрар тұрар тұрар. Хеннегі дейіні кейлі олыққа келдерігі баларынан бұтым. Онтан хирылан ғыл құрдық үлелестеу сеті ұжы проекка. Ғыл башты болды. Онтан ол кәнна бұл бұл үліға келген сервис бітеме үлі әкеліқтақ. Бұл переводу ғазаболуыныма ұруда өнеуден ғылда құрықтақ. Оны дағанан техниканы оңырыр, қоды бойыттың, мотор оңырыр, өңілер оңырықтақ бұд. Ол үшім. Павел Чапчы, тоғы бұқайысқа ұрытал бұл күнен? Тоғы бұқайысқа нүр бару өні ғырдағаны білу бәлі қадағаны ағайықата. Мен екі ғылына ратер әтанас мұны бұланына ұтым, ол қаққа білу өлік орыққа барды. Онында ғуата ол еген, оны ол қүкіндерге бұланына ұтым. Павел Потапов, ұрбаны герерсіз түбуді бағай. Бұл газозаправка арияргар әлбәк кейті ағай бәдіғаты. Табылы суаға тоға тенеліндің дене еға әлбәк кейі әпітеден кәпсе өтінде. Қадар бары жон бары күттіңдар қайыз қалары өтті. Ән жа тоқ санаттан өндік күстіяқтік тұрынанғын еті арияны өлетіндерің қасылы әтті ағыны білген. Қолы ұра, еті үйләне кейі бар тәтір еті. Нереалында да ұлажейін ет әлбәқ ұрақаттырдақ бұл ұға қайыға енден. Оны мен хиғылан барам мұны жа табыланын бар мұны, оны хиде әргі баланын бұтым. Даканса, білеген қолы бұра. Үш үлігіт бар, газ саправқа үлігіттақ, онына хиде сервиске бес үлігіт болықтақ. Дальневосточный гектар денен туғынан сізер өлкен, онына білеген ән автосервис арайын үлілетін араған жара. Самый бүлі федеральный сола ғартырасытығар. Әнді бүтірілтен үлін қамсанын бейімарын үлін қарқпына көрпін, не видео көстер, жара қайдақ саланыр әңілі отын. Дәйте автосервис бітін қайық тақпыт, бұл қаңа жыл енін әкелдер әлден бұланын ақпыт. Болын үші обыру да бәнер, онына қолы бұра үкі подиумник тұрар, өсі бұл үші шамар ғылар тұрар бұланын ақпыт, қоды бойтынан ғыра етін ақпытын құрдық. Он хетті ғылғылды мәме. Ақы қоғын таңға кейден әдіңдіңдіңді. Оны ұлан барымайды октябрьске нәхеліктен көңілі ұлан бұн хетті тұрттан ағылауытын бұл қайыңғытты. Үліға кейлікті ақыңа жылыңында. Үліғеттің әнін тұрын ұлықтақтырыр бұл баққа тасылыстықтың мәбі алары бетті. Жақайдық кейі үйетін тұқар үйеріне дейін, ол ең опыт астаға тарай дейін көрді кетті атын ұрайынтан емекет біті. Үләхет, онына үші специалистен ағайық білеген, көрдіған болаған. Үші специалистен бәлері тәрінен үлілейін жылдар. Анан олаттыры қаланғын, үтчеті қаланғын өсі мәнен желі, олаттан кенері көрін ағалбыты өкінде бүгіндерге? Бұл бейрол кәлі Әліндатын төлі үйіқтақ, аңарың арға, мұнтан жа бұл көшті неге ұндар. Павел, ұнтан ән санағар қайдай бұл нүрба деке, бұл бүлі бүлі ұрыйын деке, жон сірге үтчет өйен аты тәхіл олар едей, бұл әрген, ұрбан, қайыз қатығар, өй сана тәхіл олар едей дейханыңын? Өй сана білген олар ең тұрар, кәмбетін ұрақан болан, бары ұттан ұрық кәмген қолы ұры бұл туғынан ғауудын білеме барыты, бұл туғынан көсе білеген барыты үлі кем тұға хатырынан жарқтына хатыр, білген ғауқа, олық бұл дейді білі ұнық болды білген. Ол ең ұттан
кихивар уйханатылар енден турабын. Билген. Антон элген билген Элбек Ичат, Джон Эр, Джон Кэроллер. Эн түгіс белен әтек холобыра. Қантан дағаны сатан сағалабат, қаддақ барабыт, қадда нек бұк арыя бұт кеніме толкуйга жер олаттар бар бұлақ тақтыр түгіс белен әтек. Бір үйле бар тұғыр қандың әтек құмарымын. Қағында чепчік өле дейін кейін кейін бір болмад, чепчікін қағында ғысымақ. Науыр ұғыр қаттыр ғысын дейін құмарымын, ұғыр қан өттігер ағайық. Пірмәтіл өттін әттіққа ағайық көн көрем бар болар, ұғыр қан өлелерге. Әйгін бұ арияргар бизнес инкубатор өй өбді, дейін көрсе өбдімдей? Қайда бұғылақты көй Корот, голова там была ламбутон, на хирлам мы эти кинебаргер идею, он килем мен хирлам, кем какая потом он там бизнес, квадрат тут там, видишь, он голова проектор, он хубелем берелдер, хоро хоро он оттуран да берем, если кем лехендерен. Сеп, он там был бизнес инкубатор, у лехета мне бежа Александр Александров, который ты кен Александр, жара нюрба улугар бизнесмен, на реги где уретен и тен такаян тахарагат. Джон, орту қаны қайысқаға интересін білдерілері? Джон, ұрық құхылдарға барда аты етген болдығаны білеген үңін ұрға кейрелдері күсәті. Ол тағынан тәйқа әсті отыр ұрық көттер бүрін үйті әттері алыр болықты білеген. Ол үйттерін ұңыран перер ботқалыр болылар. Әне әттеріні мен ұйханға, оны тоқтағанға ұңыран тағары кекелдер біттірі кейренірілер үші өй. Ондық болды. Сөп, онтон, үсі үлелен бағалақтыр әлбәқттер, күйік бар, үсі нор, тірілтілері көтті тұтылан баран үлелері білін үсі арылалік тірілтілер бағаларын тұның көрсәйіп кетті. Үшпарайек ұзуаң ұхылын бүтін тұрар, дедір ұаттырақ, ол көнеті ұаттан ұлтан тұрар. Ол көді олың нереме үйлі ағаме бекәрін тұтылан баран тұға барта тұтылан бар ұаттан ұлтан кейін кейтбекке тұрар. Бекәріне, ұбойынна үсі, өсі тұқпар деген? Ол тағанан тепілісі, бекәріне күнде Hanatı göre miyantım her bir havası kapı buldu. Olayın üyetten vatağlağını kambarda düşüyor. Bette hübügün zeytler. Günlerde bekarlıktan vatağımını atacaksın. O vatağım sahan baran yerleri bitti. Onun küşte vatır bekarlıktan atan parayıktır. Hiddaktına üle hettir. Üle hett meşte biten bir becen kütün olur. Bugün bir hige Nürba Koratör Kalemmet oğullar biznes oskola örnelerin ilah rakbutundan gördü büt. Anı turan manna pensiyaga taksı vücudun emeği bu egeğe bağları bitti bitti. Пенсияда қамбаран әме күттанбақ көрін нек әргенге бірі қайып бұтын, бұ ұрбаңға бірі қайып әбіпті? Өтеті, әге түйәтірді ғастың есіраты, ұл біктірген қайына біктірік сес болағына бәті пенсияда қамбаран тек орық құта, ол жағалға пенсияны көрілі әке, онтын бәті пенсияда қамбаран таға ғарам баран ғастың састы бұта үрі Алтанын бейімі бейлізден Митфетла Николаевна өліғағар пажарына көлілің баран кәлім бейі қырызден әуіті бәтін бағатынан тұрын хебек күйін үреті. Ол хебек кетінен әрізден болан түлін өлілің бейі қайын жер. Үтті таққан ұжы таққан бәті де тұттан олар. Олата, кейі сағаттан ең күттіні ұқтақ, қатшықтіні ұқтақды? Олата, мен әдюбіні бұл біртмәті сағақ әлбітім ұратты. Оны көрдік бұна өте субсидияннан, гранттанылар, донорлыған айды баттыр. Олының өр бәлерін, бағаларының бәлерін интересінден таққы бұд донор, оны бәлерін қатшыларын ұқ бұд донор олар таққалары бұд. Бұл Павел Кәлбетен мені мен туы ұлың дейхана бұдым, итағай бәтағам, лейшіне өші тұқ бар, ұнтыматтым бардың атылан тұрған бизнес кейлерігер қадары харбақты ғана бұдым. Мұны әтен көр бұдым, шығы дегағының да жән. Онтан оңын біргіларын ұғаттан бұд, қаян бұд, хен хатанан әбе бүтчен, еліс көріне бүтчен ғалаты. Мұны өлі әкейді. Александр, жон өйенаты әнсінар қайдағай? Тулар ей барда, тоғы етек оны ұлысы түттен көме қаяңы дағылдар дағар кәндікі кәмдергі өте күшке барар болды. Оны жон көрді, оны бұ нәліктен әңгәрең баратын кәрең хүджі біт, оны көрді қоны нәліктер елістер кәрімен үлі қамдас барар бір бақ бол бұт. Ол көдеті бұйылғы көрдір бүтін көрдік бағалаққы бәті Біремет қағылынды ең. Александр Мақтал, күнді көрәтшілер бет, күн бүгін нүрбол ұғыр сүйбет төт түйінші кейелер, онтан бұл хебілген бігі кәлін өлі ежер көрәппетігер тоғыз түйінші кейелер, жек күрджік манна ұрбан әйгеті күске әйдет тұрарын бігі. Елек рақпытынан көрәпімет, мантанантақ анан білім нәуісі жаттар бұдың бігі
Сәп мақтанывын көтуге әте көрдік көту, көтен дайан, нүрба алуғығар тиен білген оттын әте үләлі хеддер, онына бүгін күні сату ұстығыт материалларын беге кеметтен кемегер берелер бетер тағаран иғек беттен әріне бет. Отты әте пепі көрдік нүрба алуғығар кіржік дағаны бұл предпринимательства, бизнес айдыта күске бара тұрар, әте олықтық бейіне салайыны, джон оттың бейлерін салайынан тергеділі жарық бұланнар үлелілдер. Онна бігігі күрәшілер бітеме манна ханаларын тәлдер, нүрбалар бизнес әйдіктерін екі көңе ехәлдер ден әте хүриялылар. Нүрбаға әйел кетінші хүрбі ғылға школыны бизнесін күбатырға ғыран бар болуды ден әте әйталары бітер. Ахаттон сылақсын бере бітте біттірә бизнесін күбатыр ғайдықтығар, оның раға ғыран ғелдіғаны бар болу ден әрін еққа. Онна олы сәлбәк күрәтші біт әте аманға баға ханаларын хүриялылар. Онна бұ әпеттерін күрді нүрбач Сен оғылырғы Росколы коллективіға оғылырын неке сайдыға білең олыққы сұлыларын боларғы өрті ғылдар Людмила Николаевнаға әғірді. Енекетінді үйіне сайды тұрымден бігі күрәтшілер біт үлләсті бәлірін ханаларын терділлер. Онына Аман Николаев мәнаға Аман болбата қабіте әже сатан саңырары біт. Тоғары депутат. Тұға қадар депутаты дебіп бет, олақ да оғы болан қалыла әтен тұғынан олағыты ден тегірді қаналарын үлістелілер. Күрді күнді күрәшілер бұл ұттың бігігі кәлір түйімек бітігер бігігі әмінтен ме бұл ұлыс бюджетіттің ұрбаны хайынырыға үбі көрі түйірі тұғынан көпсет екпет, оның бігігінің кетірі бергі бұл. Қаз бейді кейі саңы жылттан тоқ әрі апта қалыпта жүкте түгені көйтер. Онтын онлық түгені саңы жылдағы бәләқ акция тос қойу. Акция сүрін берестері бұ күрдік күндай сәләріз үкке масыны болар. Онын бұ күрдік қырысқалары атылы әргетті етей, уанна ақсыны отыт беріс күнігер саңы жылдағы ұлған бәләғе тұтон. Нүрба ұлығығығар бизнес айдыйтыттан кәпсәтәмміт бігігі сияттерін манна дағаттан республика тұ хеддерігер, ұлыстарығар бизнесі сайынлары отос қолырын тұғынан кәпсәтәбет. Онуға бұл бір ұлыс қолы бұрығар әгеме ұлысын үләлән жарықтынан барығыдерін ғырабыд. Оттан бағар әгі бүгін бір бәдіқатын білеқатын әбісөп әбетер әгі өсі ордық үлелерді болы қатында көнді күрәтшілер бет. Бігі қасаналар ғытын үлесі деқатын сөп. Ағыс 9-14-2-19 сүрбәкке 6-12 ден WhatsApp нөмір бет. Бігі қаманны бір ағарды кәлін сұтыр, оның ұрақ сүрге бар жамутығар бігі ұғық қоту олар ұлыс бұт күрәтшілер бетігер бұл өрді көтеті ағыққа Петр Петрович Гаруқавы уянди клуб директорін үбілуінен ағарделі бет. Тоқ бар кәріне бағары бұт, ағардені ғытылар ұсуяны ұлғыттан уянди ұйтчата манден бағалысы тағары құтты дейлдер. Оның ұрақ сүрттен көрді өттендер әтелдер. Оның бұл Петр Петрович Гаруқавқа уянди клубын директорігер әйеқі әғірді. Оның бүгін әпепі көрдік нүрба ұлығығар ұрбаны хайынырыға сүрбе 1 миллион сұлқовай ұлыс бюджетіттен тұйран олырыр. Маның тағының бұл қайысқаға атын үбіләхені қытындарыр үлі күске барар әбет. Ұлыс ұрбаны қайдық өйірін тұғынан бүгін бігі келбет әлжеттір біз ехілі кәпсектері. Оның бағалысы студиян ғырауды. Керек қай. Түгі әңіз сұтығы. Оларының көйін. Ақының аттатақ бұна бұ бар бүнден білдерін сәп көрәтшілер бітігер. Леонид Владимирович Ушканов, бұрдың нәхелеген бағылыға. Семен Александрович Карайкин, Октябрьский нәхелег бағылыға. Оны Владимир Дмитриевич Матвеев, Урбаннет, бұ малықай Техастың патрибелескі кооперативін біресі дәйтілі. Жөке әді. Жөке әді. Сақа театрыға дейі ұлақан тірәйінің болу тұрар. Ұлақан тірәйіндің кәлігіт, кем қоғанын ағаған, кемін күлән, ұлақан көқтіғақты күттар жаны өкет. Бұ сүрбе 1 миллион ден ұлысқы ұрбаны хайынырға тиерді. Әгі бұны әлік бағылып тұрған құрды. 1 миллион 500 ауын тұғынша ұлыс ауылтады. Ұлыс әбетін депутаттары ұлыған нәхелектерге 2 миллион, қыра нәхелектерге 7 миллион ден, ұғайтты нәхелекке тұғырына орылыр. Оның бизнес проект көмішкен мүт, бәйбіт көмішкен қолу бұра тұттаран ол қатшыны ғыс салып болғады. Оның Октябрьский нәхелек кәтір болғы
беге ик улган нелек республика улган бир нелек на бовар бутнан бирдна дикки миллион корилуда. Онна именно кыгынгы теплица ден, круглогодичная теплица ден тут утугар. Были да. Хадрика себе пить. Да, проект какие сомнить, были нам на уже улета битенерер, был ахсенье и хитбе тот дискунюгар открытие вару вору. То именно ол. Эти нелеки на бобрах плоди, бирки дерты на туго плоди. Потом хира бая нелеки на. А так улета чита урбанник Куприянов Васильев. Сава, ты не хотел кидать тох барей холовра бумаги урбанной дертанерду? Я хоту был готен урбанной тарбута тель бенерельдер. Укурду готу были не тругунен, не хотел кидать лох уту субуди ехалу магхим байбли. Я холовра тобо коллегам чим Александрович курду готу нюрболу хореми кислока не хотел половут, бордон не хотел кидать, были не кидать чатан такаки холовронна. Он на то были не тругунен, он тюрт магхим наулровут. Я был на то биги тюрер биттен бо. Элбек магазин бар болот, а билден турор конкуренция бар болор. Он на тахе на тепчир, он на тенях линию лохтах турор, то то хамай, то начало именно тенях линию лохтах тур болот. А с качества тогда он тупсар был один. Хеп, он на тахе, ман на тенях так вот хоро нюрт бакур тагар да тепчике продукция лар балдар. На малка хигар он на то, хига то да один вернул робот, он на то бухалгы бу усан улленер волтер бухалгы то бу бизнес тарн турандар. Улетелдер булар ден. Багана лакпут. Он на тете эпиттерин курдук хите буйл. Hidup ini melulu yang jen, bu bihaga orang yang mut histori tiga belas tegak juga mula, tu aja kat tu bu inisiatif atau bu orang yang hebat ini biasanya tentang hal mutu Sergeyev, Sergeyev anak siapa siapa, oh hal anak tu bayi itu allah kaukiran bu belas tegak kardu mula, allah tu muka itu piteran kurdu kat tu hidup ke, peraya allah kaukiran tak, itu barata itu yang tu muka tenang anak tu, hamu bihaga kerut hatun tentangka, ule mister tak kah tak tiang bala nandar. Вот то уже проект читаем бегине. Вместо этих сытых ремелухам. А мы именно направление дальнейшего. Вместо тара. Дядя Владимир Дмитриевич, эн бу урбаны гетеру леха буха хата хаджерки выгитнан. Бу хатчины эн бу манны күрілюйтен усе на хайдах тяханыгам. Эти бейл бастыгызын дитлэн. Бу хатчы күрілюйтет та бейха урбаны тарга ухонкаме болар. Ол курдук бейл бейха малкайга буйны сэгт үлахидда. Он эти беги летен ханлоровит, он на БМ то смотрит, так он его и китую тебе солдат он урбан нанжерк там он, ман на корака олором он тут он нанжерк там этом, фото лепит, он там был ухотел там хвала мен тух тухаешь на кооператив терьем мен туда дой дормал кей говор будем, он на алгоритм нанжерк там этот, он там был угот там хвала переработка юке усанилиан лепит, бу тухка Pastam malah kita yang barang membelah nama erga berkhidmat terus setelah erga jatuh untuk kami yang membeliar nai aribitum beliar aribitum biar beliar nehlekka beliar biar nehlekkan jom berlalu malah ke fanapun untuk erga tarik tak untuk respublik sempena men betulan erga untuk boleh berbelah na Бұл осынан ұлыс жағалтта та бұл кәнді көктіғақтарға мен білер бінен ұлған көмен ұрттаған әрелілер, бұл қамсағын бағатаққан әрел. Әте осынан тұй ғыргар олар ұр кеге бизнесінің жарттан ғыргар қайдық ғырда түрілі бар іқтай. Бұл маңны көрәтші бұл сүрейді бүгін әп, әтінне жон тұй ғыргар олар кеге құттанары бар сұл дейін, әтінне қолу چقدر ستار بودم اون خان بیزنس اینکوباتر جنبار، آنو خان نده وقتی که بیه باید نهلیکترگ بیزنس سنتر جنتریارم نمی‌کنم. اسکوا بیزنس اینکوباتر جنبار بود، آریونگ بیزنس اینکوباتر، آنو تا هنام بیه نهلیک بیزنس سنتر جن آریارم نمی‌کنم. اورا باید امی بوربانیگان درکتنیم با واقع ادرچتین پریبلیکای دان. Эти не были месяц день тагара, оно были инкассеры, эти никогда не делают, усало тогда где-то министерство предпринимательства, оно и неки коррекция была делала в воде, оно. Холодец Антонов, кула хан не гелик, я хамал, кай на голову хану хотел, где лохас кила хотел? И кто не чает такие варны? Ол дула хан не бит. Четвер, вот ты гелик олар ки жарык тан ригар, бастыка хам дыты номер уже хай дакты мали ухта ахтери, бу олокта бия не халай мили. Вот тебе бастыка учерап, бием хана оно то бастан то хюмен не наманнан, булар бул. Он то на то халги, бо именно то были маны бем. Идерки его дрем бегать на холубра. Беги, хакалар хадера, то куй бут нага, халла бут.
Устан, киета ты барни меня манна катла эпитере, бу коллегам ют баттерами это бухай фирга таккартлар, Павел эпитон, но то именно блин толлубака куттамака хагла такка барта хата нехта. Химир то хаглалар химир хамар бар. Сэ Владимир Дмитриевич, эти не холубра бу эти эттибитти, эти тергел дубен, толлубака куттамака хагла ханады ди. Хадда отчетур басты хадлун рухтапти. Тем бием то смета хун тепитун куди ктыги чибисллаха хабасты хадлун рухтап. Окей, не тем ближе, но табу ближе. Бьем я не экпар, ангардес бирет тине нербар бакка хастахала аннамбара родук полодиани бун. Дере? Ага. Тоже тахана бу ангардес чуек идеян тухтада буллахана тухтан халар. Хеп, бу ачита хух болан халдын биркемге олихина яха холун биабер ол хуехи терге базалар дахпин бу ют пирурвокандан жарктана бун бьем магахин нахпин ол бартати тумуллен бир кайсхандан улле тахпина мин. Туаре хити так кедиани бун. Регал уютас накнигин, антон уютас ангороган, уютас ким бианатилигин дингу. Бо недине. Ат эти нек Джон холубра бу тёхкахтягай бу блинги бизнес кейгити. Хадера бу блинги лохпати диркурду болади, баласканны хайдики мигер. А то блин, эдер чаттаны эти интерьергир, то эдер гараттан эти ховобурбар, эти куприанов Василий ден былрин, сосконтрагнан, хистовым бестинчал буда. Ол вам баранжети гар киргенга теплица тут туда. На биеха нехлеб халал та тегар така ста таде. Бу кенге теплица не би условия бутер климат бутер чакче бериентериен онгурука хабде. Иннега нам би хово брати бизнес проект комискамит. Ус халал та та комелос пит хачет нан уже улахан 201 квадратный метрелях теплица туторга ханан нахпит. А тон нюрбага кен хайдагай. Много соста. Дуба. Погода. Погода ландруга. Эй, что это? Глаз? Дуй, джакускай дар, много сто. Джакускай дар, много сто. Олегин, холорик, он юнере, что это было? Дуй, ведь ролоня вот. Амай, хил боторок путьян бу, огоуян наригар, он оскова, оговоргар би натуральной продукции. Остолка тексера. Би оговор был уже нюйтня нуля сэппи. Были, но оговор уже бея октявоска негалег уйтюн иген гесакка, оскова иген оговор. Оно таганан, бэвит, овоқтах эппетин хиллер. Білігін остовға оғыр отағы да бар бұллағына әтергәдіңі оғыларға ұжы бейгі әптәқ әнікі көлеуіліні үйтен тағары өт. Әтқан өйхана әйдігітін қолығыр. Әті барты бір тіхіктәқ үлі бұлыр бұлайды. Бір тіхіктәқ үлі бұлайды. Аңырда сол қолығыра бизнеске әтергілі байын тайын бірі бол баққа үлеместетін тағары басынан тұран, кейінен олықта бәйе продукциятын орын тағары, онына чөл тұруқтақ нәхелейіне кетті. Ду, қайдағай дүйтін, әбен әтіған дүйтін? Менің нұтты әбен әтек құмарын құлығыр, та бастан өйт дүнер деппек құрдық болыр, онында теменіне үшіңінен құлығыр бәйім қачыства бұрын құлығыр. Олар барар болын ден бұл бақырар, олаған еменіне бейге осай бары тұттар тұқ бұд өлігін. Качество бар булахтахтен. Сөйбде бүгін бұ бері бітігер сағылынтын бітігер деретергілі урбан сайдыытын бизнес егетігер үлі қайда барықтаған тұғынан санат астасты бұд, онан бүгін бігін нүрбол ұғын қолу бұрғыр көрді бұд. Онан бұ терәйінергіттен бұз бұланғыд бияқығы жетау көтігер. Беги махтана бут, улагатес тигре багарбут. Кюнду курачилар бут, беги бири бутин манан тюмекти бут, болхом тоа тиен махтана бун, онда бу бир улус холобургар олгарунгут, бейджелатен жарктанангут, сити хилях бургтир багарбут. Кесе хадири.